Sir Mebar Kumar Jamatia no specially bo chini customary law no daiphri phri pass khe anma bini thi songkhe. Abo kabo customary law o chini kisuta binding so yama khe Kaskau bai Raini criteria details chini thi phaiya kho. Lai thangnai dui bar chwng discussion kheha. Discussion o ang nije no lead ma kheha. Ang naiha boro chini Rai Kaskau ni je criteria o je soiti biyamo kisuta golot tongkho. Brani eligibility, power and function, power and position, ebong brani jurisdiction, abodima specific suyamo kaham thong suyan karono je skangni Rajmalao suyamoni motele abodi khele chwng khemaya ba. Bini code of conduct election ni matter pho tongnai, bo siksom bai chwng songnai, bini qualification ba bini abo Kaskau wanai khe bini brekhe jatma jorao bo wanai nangnai, abodi marao details kwrwi mon karono chwng abo taksa pending tongo. Asa khe o bibhinno chini organization, Bru somaj o bangma organization tongo, abo organization biskango haba laiye abono daiphri success khenai ang bo asa khe o. Akhe chini aboni bai chwng betha khe nangsukmo abo keha chini somaj no rokha khe tini pandao. Thik jemon chini culture, je culture sudu tao chwng ro mention khe o bo keha rwchap msa. Kintu actually culture le not only the singing and dance, abo chuk baiya. Tophoro chwng sadharon language o chwng simo khe culture means rwchapmo, mwsamo. Aro bai chwng bono phano sadharon ni language bai khephi hinphano tini o culture no aswk jorao twi biye 29 years running khe twimo je BSCO rokni obodan bahut tongo. Ang salute khe. Ebong bo culture no change khe tangsa, adhunikkoron khe new generation ni bo ye biskango chwng tre kaham khe khenai khe pa nangphi chini next step ma nai nang. Next step chini bono chwng keha ekta school dima classical dance type je puila chini BSCO ni advisor samo di je boro keha snung thaima keha school nang government no hoite abo uddog lanai nang je aboro snungwi chini culture no chini balancing no chini kaham khe tre khenai pandao ebong aboro tre modernize khenai pandao chwng tre step lanai nangnai next generation ni pandao ebong sara biswo chini je bo rich culture no tre spread khenai pandao chwng abono haba malanai. Bibhinno chini sorkar to je phaio thango bibhinno party ni phainai, topho chwng je sorkar tongnai abono no chwng kabawi chwng samung ma tangnai ebong brang bai tongwi no chwng samung ma tangnai. Aboni kheno chwngbo tini o chini somaj no, somajpoti rokno lai thangnai koyekta din swkango chini ADC ni hoite phano chwng honor khe je chini somaj, bibhinno somaj tongo Tripura rajyo, chini Kongbarani bisingo aborokno honor khe, respect khe brani somajpoti rokno 5000 per month riyama chwng already riha, chini Bru ni somaj o khe chwng rimaya moni kisuta tini o ang nangno clarification rinaio. Ma hinkhe chini Bru ni kisuta jamela nang joto phano sito, chwng songothon banglai thangmi, chini songothon ni unity kwrwi thangmi, cooperation kwrwi thangmi, aro taulai thango tongmi, gaping tongmi, abo crack tongmano chwng, crack wngmani karono tini chwng unify khemaya, unify khemaya ni karono, ekta wngmaya ni karono dui tinta Kaskau Rai tongkhe aboro spono rinai. Aro bai chwng siddhanto laha, Rai Kaskau chwng manai ha, Rai Kaskau no chini somaj ni somajpoti wngha. Abo Rai bai Kaskau no bwskango thik kheye, Rai bai Kaskau no chwng monthly 5000 honor khenai. Abo kintu brani rang, abo je rang rimo sufficient ya. Abo rang bai sufficient ya chwng. Abo rang le just for honor, respect. Aboni bai se chwng rio. Aboni kuno brini nokhong chalok thangma enma, bong gari pailama enma, nok tanglama enma, aboni bai chwng rimya. Abo bai chwng bang khe rimaya hinphano nang somajpoti rokno ang joto bibhinno community ni somajpoti rokno ang khulumo, khoma saio, topho chini khaphang to je joto community Tripura rajyo o chwng mila misa ma tongnai, shanti sompriti bojai ma twinai, ebong chwng joto elaka elaka o bibhinno somaj o bibhinno borok je tongo, abono identify ma khenai. Identify khe ang khe phangnai somaj o bibhinno chini victims, mane onek case chwng potro potrika rok maio, aboni marno chwng aste aste kom ma khe binai.